Agus mar a tha sibh a' faicinn, tha an t-sìde nan seachd sitheann gu sèideadh a-steach air na h-Eileanan an Iar turas eile. Bidh a' ghaoth cho fiadhaich ri tarbh, 's dòcha na ròin, agus bidh i a' dòrtadh fad an latha. Chan eil agaibh ach fuireach a-staigh. Uill, chan eil dòigh gum bi pàrtaidh againn a-nis. Chan eil am bàta a' seòladh 's chan eil dad ri fhaighinn sa Cho-op. Tha na sgeilpichean cho glan ris an 10 sgillinn fhèin. Uill, mura dèan iad pàrtaidh le cartan UHT agus pacaid Rich Teas. Cò tha dol a thoirt an naidheachd dhaibh? Thèid iad buileach às an rian. Nach e mise a bha a' trod roimhe mu dheireadh? Turn agadsa a th' ann. Clach, pàipear, siosar. Dang it! Ach cheannaich mise frog. Ach bha fondue dol a bhith ann. Ach bha Gerry Cinnamon dol a bhith ann. Bha am banrigh Eilishis dol a bhith ann. Ach chuala mi gun robh Peat and Diesel a' cluich. Tha mise a' dol a dh'iarraidh air Màiri dannsa. Tha an droch shìde air turais-mara adhbharachadh faisg air na h-Eileanan an Iar. Deas ur barail. Tha am bàta MV Bounty Mars air a dhol air na sgeirean. Cha deach duine a ghoirteachadh ach tha cargo de sheòclaid air a dhol mu sgaoil. Tha am beachd ann gun tig tòrr dheth air tìr ann am Bhatarsaigh sna làithean a tha romhainn. Agus, às dèidh an stoirm a bh' againn, tha sinn a' cur fàilte air làithean nas ciùine a-nis. Flòraidh, teòclaid ann! Smaoinich dè nì sinn leis! Nì sinn pàrtaidh! Nì sinn fondue! Bheir mi fear gu Màiri, cinnteach gum bi Peat and Diesel an sin. Aon, 's a trì. A bheil thu ag iarraidh dannsa?